Iya, tabi menyadi betemu baru kitai menyadi au enggau RTC menyadi ngupas pekara pengingat kenang ba sentang Bujang Berani bala orang kala enggau Regimen Ranger tauka ba Sarawak Rangers suba menyadi. Mayuh kitai enda nemu sejarah nya ukai mega aku tu nemu endar tang laban ke disidi ke dipansik ke ulih aku menyadi ke dikunsika aku enggau kitai baka ke pagi tu. Nya alai. Selamat pagi menyadi selamat pagi hari lima begulai enggau aku ba kenang Regimen Rangers oh Sarawak Ranger tu ah nya iya Regimen Ranger nya ke bepun ba taun 1862 menyadi mayuh kitai enda nemu taun nya dia da Regimen Ranger tu siti ari Regimen Infantry ba Angkatan Tentera Malaysia suba. Nyadi renyemen iya ke kedua besai maya nya endang begulai enggau sedadu darat au tentera darat Malaysia. Mayuh sida tu menyadi macham-macham pupu bansa ba regimen nya suba. Ukai semuti bansa kitai bansa bukai mega bisi laban. Sida tu endang tebilang amat orang tu. Sida iya ulih nyium bau munsuh. Sida iya berani mega nadai takut ke bala orang ke bemunsuh enggau sida iya meh nya laban sida segi udah dilatih bekenya. Nya alai enti kitai ngenang bala regimen ke ba menua kitai Sarawak tu dah. Mayuh amat kenang ba sentang nya bala orang ke berani-berani munya kelebih agi nama ke besai baka sida Kanang anak Langkau bala sida nya endang Sarawak Rangers ke bukai mega. Nya alai enti kitai beratika semua utai nya maya Malaya agi darurat suba dalam taun 1948 ngagai taun 1960 nya. Sarawak Rangers mega enggau menyadi enggau orang ngelaban pengawa bala komunis di Malaya. Nya alai kempen tu suba bisi uhh bala sida ke disebut kempen ngasuh Sarawak tu tadi lantang maya pemerintahan Raja Brooke 1862 ngagai 1942. Pia mega ba perang gerila ke ngelaban sedadu Jipun suba ne, ke begulai enggau Recognised Sense Service Department, RSD, di Sarawak taun 1942 ngagai 1945 mega. Nya alai kenang ba entang Sarawak Rangers tu mayuh amat bala sida tu enggau orang munaska penyarut maya darurat Malaya, maya darurat mega ba Sarawak taun 1952. Ngagai 1953. Nya ni menyadi macham bala sida tu suba berambun ke nyawa diri empu kena napi semua utai ke nyadi munsuh ke deka datai meh nya. Lalu bala Sarawak Rangers mega sida iya enggau mega ba taun 1962 maya pemberontakan Brunei lalu maya konfrontasi meh nya Indonesia 1962. Ngagai 1963. Hmm. Opo macha nyadi nya mah sejarah bala Sarawak Rangers enggau Regimen Ranger kitai suba kenang begulai sida tu begempung ati maya sida iya ke ngelaban penusah penyarut ka nyarut ke menua kitai. Semudah da perjanjian orang lalu nubuh ke serakup Malaysia suba. Nya mah kerajaan British sida iya setuju ngaga dua buah batalion ranger. Lalu meh nya sida lalu matih bala orang ke enggau ba keterubah iya udah nya lalu sida mega nubuh ke batalion ketiga meh nya. Nyadi semua pengawa sida tu endang bisi kait enggau penyarut menua. Kelebih agi maya nya Sarawak Rangers bisi maya iya suba lalu de adu ke orang baru menyadi dibubarkan ba taun 15 September taun 1963 deh. Lalu maya nya bebaris orang ba baris ke tetap dikenang nyadika pengingat sejarah ba menua Ulu Tiram di Johor din. Nya alai sepengudah nya ba taun 16 eh ba taun 1963 kena ke 16 ari bulan semilan dia da Regimen Ranger lalu digaga ngena penubuhan Malaysia meh nya. Lalu semua sedadu Sarawak Rangers sida iya lalu tama ba Regimen Ranger lalu sida mega nyadi siti grup baru, tim baru da pasukan baru dalam Regimen Ranger Malaysia tu au maya ke penubuhan Malaysia nadai agi Sarawak Rangers maya nya. Nya alai nyu ngenangka penubuhan Regimen Ranger tu dah. Dia da ari Sarawak mayuh mega orang ke diambi direkrut ngambika ulih nyadi batalion keterubah ke datai ari Sarawak lalu batalion kedua datai ari Sabah lalu ke bukai nya mega menyadi endang tak pupu bansa ari menua Malaysia mayuh. Lalu bisi mega bala ke ari Sarawak Rangers ke kala udah dilatih bala tentera British suba. Lalu bisi mega ke tama dia bala ari Regimen Askar Melayu Diraja pen diinjau tama ba Regimen Ranger tu suba deh. Haa. Nya alai menyadi enti kitai beratika sejarah utai tu sigi chukup besai. Sida tu ke berambun ke nyawa bala bujang berani suba. Kai nama pagi tu ku ngenang nya menyadi laban enti kitai berati ke deh penyamai pengelantang menua kitai sigi ari orang tu. Nya. Sida tu sanggup ah. Sanggup nyaga menua kitai. Ngambika lantang, ngambika bulih siti pengidup ke meruan sepengudah kitai tu merdeka. Besai tu menyadi, besai amat nama nya perjuangan ku Melayu utai ke ditapi sida iya ukai nyamai-nyamai-nyamai. Dia da kitai beratika ti kitai ke ba kitai ke bansa Iban. Ngenangka Cogan kata, Semua bujang berani suba endang nemu leka jaku tu agi idup agi ngelaban. Haa. Nya meh semangat ke endang selalu amat disebut ketegal ari bala Sarawak Rangers tu. Au. Nya alai besai amat pangka leka jaku nya menyadi empas nya ngasuh. Bala sida ke bemua enggau bala munsuh enda surut. Tu nya iya. Nya alai Sarawak Rangers sida iya bisi orang ke nerima George Cross, siti George Medal, Military Medal, Mention in Dispatch, British Empire Medal, Commander in Chief Certificate. Mayuh sida nya bulih ka anugerah-anugerah ke kenya ketegal bisi pengelantang, ketegal bisi pengaga ari sida ke tinggi agi lalu meri utai nya ngagai bala orang bujang-bujang berani kitai munya. Maya ba Regimen Ranger mega bisi orang ke nerima Seri Pahlawan Gagah Perkasa baka Kanang anak Langkau da menyadi iya bulih nya iya. Enti tetu da baka Awang Rawing niang Awang Raing Rawing suba nerima George Cross uhh. Bisi mega ke nerima Panglima Gagah Berani Kepujian Keputusan Keberanian. Macam-macam utai ke diberi orang ngagai sida iya kena ngenang pendiau sida iya ke endang sigi amat berani ngetanka menua kitai ari ke dikachau. Uhh nya mah kena orang ngenang jasa sida iya. Au kendang ari Sarawak Ranger suba nyentuk ngagai Regimen Ranger. Haa. Nya alai menyadi kitai agi bejalai jauh ke agi ngenang ke chugan kata regimen ke diambi ari chugan kata Sarawak Rangers. Asal enda rendar. Leka jaku agi idup agi ngelaban endang ari bala sedadu Sarawak Rangers suba. Haa ke ngemai maksud ko dalam ditu ti dalam bahasa Melayu selagi ada hayat selagi itu bersedia berjuang dan berkorban hingga ke titisan darah yang terakhir. Oh menyadi. Ha. Ni. Nya alai nyu ngenang ke perjuangan orang itu agi idup agi ngelaban. Sida enda mudah surut. Tang taja pia menyadi, sida enda tau enda bejimat ti lebuh sida ke belaban enggau orang. Em, nya iya. Lalu ti kitai meda uhh bala pahlawan Regimen Ranger suba dah ke nerima uhh Seri Pahlawan Gagah Perkasa baka mendiang Kapten V Mohan Chandran, mendiang 901161 PW11 Kenggu Anak Cina. Lalu 901738 PW1 niang Kanang anak anak Langkau anak Langkau suba. Sida tu nerima Seri Pahlawan Gagah Perkasa. Pia mega Panglima Gagah Berani suba bala sida Major Ismail bin Salleh maya nya au iya enggau Ranger. Pia mega mayuh ke bukai bala anak-anak kitai ke bansa Iban em mega nerima utai tu 901756 PW 11 Miling anak Malang au pia mega 901289 Dajai anak Angi ke besara udah nyadi iya ke ngambi pangkat polis sarjan pia mega 901742 Sarjan Indang anak Ingkas. 931679 Sarjan Beliang anak Bali lalu 931729 mega Sarjan Michael Riman anak Bogat. Tu nyampau diri anak kitai ke bansa Iban meh nya menyadi ke enggau Sarawak Rangers lalu tama ba Regimen Ranger bulih kenang Panglima Gagah Berani. Nya. Nya alai, agi bisi menyadi 901738 Sarjan Kanang Anak Langkau, Pegawai Besara PW1. Pia mega 102 eh tetu 929393 Lance Corporal Mering Anak Imang lalu iya mega ngetu semudah iya ke nerima pangkat Sarjan. Lalu 901111 Lance Corporal Lan Anak Gina. Lalu iya mega ngetu semudah iya bulih pangkat Koperal. Lalu 901055 Lance Koperal Unggik anak Antim ngetu mega semudah iya bulih Koperal. Lalu uh, kepenudi anak kitai ke bansa Iban 929223 Rejen uh, RJR Bajau anak Ladi lalu iya ngetu ba pangkat Lance Koperal menyadi Apu. Enda tau enda dikenang laban sida endang orang berani, laban sida iya endang orang ke kati ku kitai nyebut nya tadi mayuh amat sida tu ke udah meri nyawa diri empu berambun ke seput nyawa darah sida iya ngagai menua kitai ngambi ke nadai penyarut. Em. Agi mayuh kenang tu menyadi tang aku. Deka begulai enggau kita mimit-mimit ngupas semua utai tu. Au, lalu mayuh mega bala sedadu-sedadu ke begulai enggau Kanang anak Langkau suba ulih dikupas kita ila. Nya alai enggau tu menyadi ku ngeleka kita ba kenang keterubah em Bujang Berani tu bala sida Regimen Ranger enggau Sarawak Ranger. Terima kasih bala menyadi, selamat pagi ngagai bala kita. Terima kasih.